Non malom West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi lamki pen apot jasemet Langning Kreng lapen Tadolangso ahavar along kedo a-Karbi arat atum aphan kedamtang arni niphai 16 arni Chamber of Commerce atum pen chepatirpi ponsi Labour Union, Bithung Youth Forum, rat asai klembang atum penta chetodun thusi sanghan pen kedanglok klimsomar ape ari haihui kerap kepajirdam. Labangso kerap kipi kepajirdam along Chamber of Commerce atum pen kachepatirpi pon along Labour Union, Bithung Youth Forum, rat asai klembang Andres Hanse atum pen cherap chetodun thusi Team Dongkamukam pu amen pen ahoi along kedo a-Karbi jasemet pet Langning Kreng lapen Tadolangso ahavar along sanghan dovai klimsomar ape ari haihui kerap pajirdamlo. Labangso kerap kapajirdam along huladak arat atum pen Team Dongkamukam atum angbong kachingki chethan pado ponsi huladak arat atum aphan aning pathetekang rintilo. Pherangke atum pen karju kapado pon ahut Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa pen nangkapachinidun ke ladak arat atum kedo kethak pen kedanglok chori chorlan an sitame kesung angbongsi dokoklo. Lasi alanglitum aphan nelitum Team Dongkamukam pen sanghan dali klimsomar ape ari dovai daru haihuisi ron tekanglo lapen alanglitum akesung along kaike apor sitame nelitum cherap chetodun verji pusi pherangke athengno along ningje pon. To pini itum ladak West Karbi Anglong labangso adu ahoi along nelitum kedamtang pen sitame suluk sudak thekdun longsi pini dak Dongka isi local committee lason do lapen nelitum dak West Karbi Anglong Chamber of Commerce do lapen kaprek asong do mo pachethan nang. Sitame nelitum Chamber of Commerce abang kepu kangtung mate kapajir pini kevang abang ke nelitum arni ke-ong pen le chesik long pu ta kali sitame itum tumi chingvailo pini lason vanglo. Sitame la jitu kepho vekvek atum aphan, dei, latum aphan nelitum ning keme pen lapen itum ning kangsam pen mate kacherapdun pen chakong hurang abang ilitum thekthedetlo sitame kecho kejun ahormu ilitum kedorde kephophe pensi ilitum la sanghan dali pen chenglok ingti lahai sitame ilitum abang ke pini along along sitame arong arong sitame ilitum pi pajirdam longlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.